Koj yog tus mus lawm ces ntshe koj nim xav hais tias kuv nim yuav khuv kuv xim koj, tab sis kuv qhia rau koj paub hais tias qhov uas kuv khuv xim txog niaj hnub niam no twb tsis yog hais tias kuv yuav khuv xim koj. Qhov uas kuv khuv xim ces yog lub caij nyoog, khuv xim lub sij hawm, khuv xim tus dab ntub uas thaum ub kuv nim tuaj zov zov koj ntawm tej me phab ntsa, tuaj zov txhua hnub txhua hmo, tsis paub ntuj tshav ntuj nag, tsis paub ntuj no tsis nco yoov tom. Kheev lam pauv tau zoo li no, ntshe kuv twb muab lub sij hawm tuaj zov zov koj ntawd mus ua lwm yam es ntshe txog hnub no nim yuav tsab khuv xim ua luaj. Muab xav los txog tseem khuv xim.